Türkiye'deki medya şu anda yandaş medya çoğunluk. Hükümet güdümlüsü medya. Tayyip Erdoğan ne diyorsa medya da onu diyor. Neden? Kapitalizmin bir uzantısı yani. Televizyon patronları medyayı zaten bugüne kadar ihalelerinde bilmem nelerinde kendi işleri için kullanıyorlardı. Ellerinde gazete, yayın organları olursa güçlü olacaklar, anladın mı? Efendime söyleyeyim. Sonuç itibariyle şimdi Tayyip Erdoğan'la işbirliği yapıp onun yaptıklarını görmezden gelip efendime söyleyeyim ona hınç değicilik yapıyorlar. Böylelikle gemilerini yürütüyorlar. Tayyip Erdoğan da onlara dokunmuyor hesapta. Al gülüm ver gülüm durumu. Var birkaç tane medya var. Ulusal kanal dürüst bir kanaldır ama kapanması için ellerinden geleni yapıyorlar. Efendim Aydınlık Gazetesi bugün Türkiye'nin bir numaralı gerçekten haber alabileceğiniz, doğruları dinleyebileceğiniz bir gazetesidir. Halk TV'de keza öyle. Halk TV'de öyle. Benim açımdan sanatçıları soracak olursam hepsi birbirinden palavra. Yani bugün memlekette Cumhuriyet elden gidiyorsa, Atatürk aşağılanıyorsa ve Türkiye ılımlı İslam Cumhuriyeti'ne doğru götürülüyorsa, şeriat düzeni kurulmaya götürülüyorsa, buna eğer bir sanatçı sırf menfaati yüzünden sessiz kalıyorsa ona da pı diyor. Bu kadar basit. Peki çözüm ne? Medyada özellikle özgür bir medya olmazsa hiçbir ülkede demokrasi olmaz. Demokrasinin kurumlaşması anlamında medyanın rolü çok önemli. Evet. Özgür bir medyayı nasıl yaratır? Hangi sistem yaratır? Ne yapmak lazım? Özgür medyanın yaratılması için bugünkü AKP iktidarının hükümetten, demokratik yollardan, sandık yoluyla düşürülmesi lazım. Bugün görülen tablo odur ki bugün ancak birkaç alternatif koalisyon yapılabilir. Koalisyonlardan bir tanesi Fethullah Gülen artı Kemal Kılıçdaroğlu CHP koalisyonudur. Koalisyon Türkiye'nin sonu demek olur. İnşallah Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir hataya sebep olmaz. Çünkü böyle bir hatayı yaparlarsa bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonu olmaz, Türkiye'nin de sonu olur. Bugün Türkiye'de görülen, yapılması gereken en ehven tablo Cumhuriyet Halk Partisi artı MHP artı İş Partisi ve Milli Merkez'in de önerisiyle, Milli Merkez'in de desteğiyle yapılacak bir hükümet kurulacak. Cumhuriyet yeniden inşa edilecek. Hapishanelerdeki bu aydınlar, şeyler serbest kalacak, tahliye olacaklar. Yazar, çizer, gazeteci. İşte o zaman ancak demokratikleşme yolunda gerçek anlamda bir mesafe kaydedebiliriz. Aksi takdirde artık bunlar bu ülkede son duraklar. Bunları her zaman söylüyoruz. Son duraklar. Yani bir kere ılımlı İslam'a girdiniz mi, bir kere şeriat düzenine girdiniz mi, bunun arkası gelmez. Bu hükümetin gitmesi lazım. Nasıl gitmesi lazım? Demokratik yollarla. Sandıkla gitmesi lazım. Çünkü bu hükümet bir dikta hükümetidir. Bu hükümet yasakçı bir hükümettir. Bu hükümet sanatı yok etmek için var olan bir hükümettir. Bu hükümet demokrasiyi yok etmiştir. Demin bir şey söylediniz. Bu çok dikkatimi çekti. Abdullah Gül, Kılıçdaroğlu, Fethullah Gülen üçlüsünün bir yeni hükümet kurma hareketinden falan bahsettiniz. Böyle bir oluşum var, böyle bir gelişme mi var? Senin haberi yok mu? Ben size soruyorum efendim. Böyle bir haber. Senin haberi yok mu? Ben de size sana soruyorum. soruyorum. Hadi ben de sana soruyorum. Ama ulusalın başındasınız siz. Çok Sen farklı de bir yer. gazetenin başındasın. Ereğli'yim efendim. Ereğli Türkiye değil mi? Türkiye. Böyle bir şey var mı? Böyle Bir şey yok mu? Ben Var sana mı? soruyorum. Var mı diyoruz o? Olmaz mı? Var. Var. Amerika'nın B planı. Evet. Bütün gazeteler manşetten verdiler. Ben icat etmiyorum. Yani bu oluşuma eğer
Cumhuriyet Halk Partisi bu oluşuma girerse, Kemal Kılıçdaroğlu buna evet derse, bu Türkiye'nin ve Halk Partisi'nin sonu olur. Ki bir daha kimse toparlayamaz. Biz de bu oluşuma karşılık diyoruz ki gel MHP ile işbirliği yap. Gel İşçi Partisi ile ve Milli Merkez'le işbirliği yap diyoruz Kemal Bey'e. Peki bu gezi direnişleri sürecindeki eylemlerde sadece iktidara değil muhalefete de bir mesaj verilmedi mi? Veya verildiyse bu mesajı muhalefet aldı mı efendim? İşte bu mesajı muhalefetin alıp almadığını önümüzdeki yerel seçimlerde göreceğiz. Ama bu ülkenin hükümeti, muhalefeti ve diğer partileri eğer gezi direnişindeki mesajı almadılarsa onlara ben yazıklar olsun diyorum. Tabii gezi direnişinden AKP mesajı fazlasıyla aldı. AKP'nin ödü kopuyor. AKP perişan, endişe içinde. AKP anladı tabii neyin ne olduğunu, Anya'yı Konya'yı anladı. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu gezi direnişi altında AKP hükümetinden ziyade Tayyip Erdoğan'ın sonudur gezi direnişi. Nitekim şimdi yapılacak bütün oluşumlarda Tayyip Erdoğan'sız program yapılıyor. Bu da bir yutturmacıdır. Hani siz Tayyip Erdoğan'ı istemiyordunuz, biz de onu çektik ama yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir şey değişmez. Gül artı hoca memleketi yine az önce bahsettiğimiz yola götürürler. Kemal Kılıçdaroğlu da o işin içine girerse o da onlara yardımcı olmuş olur. Yani AKP hükümeti elbette ki gezi direnişinden alınması gereken mesajı bütün dünya almıştır. Burada almak isteyen de sadece almayan da almak istemediği için alamamaktadır. İşlerine gelmediği için almazlar. Oysa ki mesaj ortadadır artık. Gençliğin, her şeyden önce gençliğin canına tak etmiştir. Gençlik özgürlük istiyor, gençlik cumhuriyetine yeniden sahip olmak istiyor. Gençlik adalet istiyor. Şu anda bu ülkede adalet yoktur. Hukuk ayaklar altında. Adalet yanlı hareket etmektedir. Ve biz biliyoruz ki hapishanelerde yatan bütün bu cumhuriyet severler, bütün bu aydınlar, bunlar hepsi sadece Atatürk'ü sevdikleri için, Cumhuriyet'ten yana oldukları için hapis yatmaktadırlar. Ve ben insanların uyumasından da çok şikayetçiyim. Yani gezi direnişinde yine biz gençlerin uyumadığını, bu işe göz yummadığını gördük. Bu çok sevindirici. Hala insanlar hiçbir şey olmamış gibi yaşantılarına devam ediyorlarsa yarın bunun en çok acısını çekecek olan onlardır. Peki Levent Bey, farklı bir soru sormak istiyorum size. Türkiye devlette 65 yaşına gelen emekli oluyor. Resen emekli oluyor. Fakat siyaset 65 yaşın üzerindekilerin egemenliğinde, özellikle solda. Bu gençleşme nasıl olacak? Bu partilerin başına oturanlar, belediye başkanları, milletvekilleri, ilgilenen mesleğileri nasıl gönderecek? Yani örgütlerin gençleşememesi... Yani bu şu hükümet kurulacak. Yani MHP artı CHP artı İşçi Partisi kurulacak. Biraz bir demokratikleşilecek. Ondan sonra da bunlar hepsi demokratik paket içinde olur. Bugün bu kapitalist sistem içindeki bu hükümetler kaç yaşında olsa olsun bunlar oturdukları koltuğa yapışıyorlar. Bunlar oradan kalkmak istemez. O buradan kaynaklı. Gelen gitmek istemiyor kardeşim. Gençleştirmek için evvela demokratik bir yasalara saygılı, hukuka saygılı, insan haklarına saygılı, demokratik bir ekip kuracağız. Ondan sonra bir takım taleplerin olacak. Anladın mı? Sen bugün AKP hükümetiyle sadece yandaşların gönlünü yaparsın. Sadece gerçekleri kamufle edersin. Bunun dışı hiçbir şey yapamazsın. Bugün AKP hükümeti Türkiye'ye öylesine bir geri götürmüştür ki yeni gelecek hükümetin de işi çok zor. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.